musolmanor maiyafua fañs wokto nomaz ore woktor uore koza no goríyore adai goríbo. Ó musolmanor maiyafua, aziya nomazor wokto zargói, aziya zuhuror wokto gelgói nomaz no foille, asor wokto gelgói nomaz no foille, duniyar ham beggún goille nomaz no foille. Buijjó né? No fore añára maiyafuainde nomaz. Cótkara 2-5 zon niki asé né no zane. Ze hono musolmanor maiyafua fañs wokto nomaz ore woktor uore adai goríbi, tottún beci ham gora no foribo maiyafua jonnot faibolla, nekkar bonibolla beci ham gora, sairgán ham goriya, ek nombor maze fañs wokto nomaz fán. Ehón hoilam de, Hozorot Abu Lubaba, miya bibi dini zone lakkar hoór, nomaz hoza goijjé né ze? Hoza no goijjé. Hozorot Robiya roziyallahu taala anha, uggwá maiyafua, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rahámiya hédmot gorí gorí táki de yá. Ar ek din asé Allar Rosul formade, "Ó Robiya, tottún hono dilor maze arzu asé de ekkán gorí hoó na sai." Maiyafuaye hoóde, "Ya Rosulallah, mottún ekkán arzu asé." Hoóde, "Ki arzu?" "Háli kiyamotor moidanor maze onor fúañti ekkán gorí jonnotot zaibolla." Ar fúañti jonnotot zaibolla? Rosulor fúañti jonnotot zaibolla. Robiya maiyafuaye hoóde. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juwab dedde, "Ó Robiya, tottún zodi háli kiyamotor moidanor maze mui Rosulor fúañti jonnotot zaito mone hoile, ekkán ham gora foribo." Hoóde ki? Fañs wokto nomaz tán ekkán gorí woktor uore tottún adai gora foribo. Fañs wokto nomaz tánore tui zodi woktor uore adai goros de óile, háli kiyamotor moidanor maze mui Rosulor fúañti jonnotot zai faribo, alhamdulillah. Ze hono musolmanor maiyafua fañs wokto nomaz ore koza no goríyore woktor uore adai goríbo ek nomborot. Dui nomboror maze wa samat shahraha, ze maiyafua Romzan Corifor ruza gunore cúndor goríyore gibot cekayot no gorí, bodnami sodnami no gorí, ruzar adob mutabek nomaz do fori bade Romzan Corifor ek mac ruza rakibo. Hobar óiye? Diyan, tin nomboror maze wa ata'at ba'laha, ze musolmanor maiyafua tin nomboror maze nizor cúami uore etaat goribo, nizor hósom uore razi gori gori dase duniyattún aibo ya. Nizor cúamir etaat, hósomor etaat. Ehón añára mazé asé né ze? Uggwá zailla goru ekkán dana no gore, nizor cúami ói fare. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah bade zodi honikkare sóijja goron nan jaiz tákito, mui Rosule hoitum de, ó maiyafua, tuáñrattún házir na de biyane, nizor cúami uore uggwá uggwá sóijja gora foribo ya. Cúami hodiba, bibi ainolla buli ar ettór murubbi. Duniyar ebadot beggún goijjíli, tor cúami tor loge razi nai. Allah formade, tor hono ebadot mui kobul no gorim, kobul no gorim ya. Zettún foijjonto tor cúami tor loge razi no óiya. Hozorot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu sahaba, raitor 3 baze bere bibire dase matar nizor hajot fura goribolla. Ki fura goribolla? Zururot fura goribolla. Bibiye tahajjudor nomaz foribolla buli uzu banaiye. Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu bibire matar, "Ó bibi, ekkán gorí kiyó sai, ekkán gorí kiyó sai," buli mataiye. Bibiye hoó de, "Ó bái, mui tahajjudor nomaz foribolla buli uzu banai felaiyum ya. Tuñí dase more mato de dile, en cítkale mottún arekbar gusol goriyare tahajjudor nomaz tán fora no zaibo, fora no zaibo. Tuñí hone dilla gorí ekkán gorí sobor gorí táko, mui tahajjudor nomaz tán ekkán goriyare fori felom ya." Mane, maiyafua, ó sab kualat de. Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu dilor maze ocánti loi, perecani loi dase raiti ba háraf óiye. Maiyafua bore tahajjudor nomaz fori bole raiti ba laiye ya. Fozoror nomaz foribálla buli Abu Zar Gefari mosjidor maze giyé. Fozoror baade nomaz fori aiccé. Allar hókume raitor 10, dinor 10ta 11 bazite bazite Abu Zar Gefarir bibi de duniyattú entekal formaiyé. Duniyattú ki formaiyé de? Entekal formaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóbor faiyé. Sáhaba keram ókkol beggún aiccé Abu Zar Gefarir bibir janazar nomaz foribálla. Allar Rosule janazar nomaz fori Abu Zar Gefari radiyallahu taala anhu bibire kobor maze dofon goraiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adikká asé, dak fani uiththé, "Ó Abu Zar Gefari, ekká aiyó sai, ekká aiyó sai." Hóde, "Keén óiye ya Rosulullah?" Hóde, "Tuáñr bibir koboror maze jahannamor oin zoler." Ki zoler de? Jahannamor oin zoler. Tuáñr bibi ki burai goijjé, ki naformani goijjé, báfi gó. Hozorot Abu Zar Gefari hoódde, "Ya Rosulullah, añár bibi beci nekkar maiyafua, beci fordawala maiyafua, beci dan dokkina gore de maiyafua, beci nomaz gola táke de maiyafua, Kuran telawot sára honodin bad no há, aijja tahajjud sára honodin dase no accíl, endilla nekkar maiyafua, aijja koboror maze kiyólla en gorí ar jahannamor oin zoli toiya." Allar Rosule hoódde, hoódde, "Abu Zar, gom gorí báfi gó. Duniyar ebadot beggún goijjé re, mogor tuñí loiyaré keén accíl, tuáñr loi keén accíl, yián hoó." Hozorot Abu Zar Gefari radiyallahu taala anhu juwab der, "Ya Rosulullah, añár loi beci bála accíl, mogor goto ratiya rati tinno baze ekkena gorí añí ibare matailam zorurot fura goríbolla." Beggúne buzó to hotá yián. Hé? Añár bibiye hoódde, "Ó bái, añí rate, endilla mag mac aiccí, tor maze uzu banai felaiyí. Ehón tui rate añáre mato de gile, añáttu arekbar gusól gorí baade tahajjudor nomaz fora no zaibo ya. Tui ekkena gorí sobor gorí táko, añí en cítkale gusól gorí tahajjudor nomaz fori no faijjum, ekkena nomaz forile tui ekkena gorí sobor goró ya." En hoiyé, en hoi baade, añí mataiyí de ar matar maze asé, añár bibi no ai baade, tahajjud nomaz fori fori asé, rait fua felaiyé ya. Añár dilor maze ekkena gorí, ya Rosulullah, yián ekkena gorí ocánti aiccé, dilor maze perecani aiccé. Aijja añí matailam de, mane, añár hotá gán no fúni, añár bibi tahajjud nomaz fori rait fua felaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar, Allar kosom gorí hoódde, tuáñr dilor maze ekkena gorí na ocánti aiccé de, perecani aiccé de. Yián Allah bordac no gore, tuáñr bibir koboror maze jahannamor oin zali di felaiyé. Ó Abu Zar, tuáñttú zodi tuáñr bibir ladot táke de gile, muhabbot táke de gile, tui ekkena gorí kobor maze zai, tuáñr bibire ekkena gorí awwal ahér ekkena gorí maf gorí diyo goi. Awwal ahér maf gorí diyo goi. Abu Zar Gefari nizor fua hálor girossi. Bout din foijjonto zindigi dil bibi jahannamot zolbe buli hoiyaré dile bordac no gore. Abu Zar Gefari radiyallahu taala anhu Allar Rosul hoódde, "Ya Rosulallah, one gofa táikko, añí asé añár bibire awwal ahér maf gorí dilam ya." En zetó naki hoi Allar Rosule baade hoódde, "Ó Abu Zar, Allah taala ye tuáñr bibir koboror maze jonnotor ful bisana bisai di felaiyé, alhamdulillah." Ó musolmanor maa boin ókkol, aijja nizor beçare zailla goru dilla uddá tui tempo no rakódde. Aijja tuáñr beça naformani goródde, tuáñr honó tahajjud de faida no dibo, tuáñr fañs wokto namaze tuáñre ham no dibo ya, zettún foijjonto tuáñr beça tuáñr loge razi no óiye ya. وأطاعت بعلها. Etolla maiyafuainor jonnot hár nize hoiyé de, hár nize de, nizor suamir théngor tole. Yiánor mani, ze honó uggwá maiyafua nizor suami uare hédmot goribo, nizor suami uare etaat goribo ya, Allar Rosule formar de, ó maiyafua, Allah buli jonnotor añctó doroza Allah taala ye kúli di felaibo, alhamdulillah. Dibo ki no dibo? Hozorot Bibi Fatema rodiyallahu taala anha, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu eddin ar gúmot foijjé. Fojor azan di félaiye mosjidor maze. Hozorot Ali rodiyallahu taala gúmottún sár no fa. Hozorot Bibi Fatema re mone mone sinta gorer, "Ó Allah, mosjidor maze asé nomazor azan ói giyói, ar Ali sáb sár no fa, ya ken goittám, ken goittám?" Mata no dite óile Allah naraz óibo, mata dite óile hon ar Ali sáb naraz no óibo niya. Hozorot Bibi Fatema re, tui háraf gorí giyói. Ó háraf gorí giyói. Tui háraf gorí giyói. Mata no dile hon bezar óibo? Allah bezar óibo. Mata dile atikka Ali sáb naraz no óibo zane. Bafe. Bafite, bafite, Allah taala Hozorot Bibi Fatema rodiyallahu taala anhar dil kúli de, mak kúli diya. Bibi Fatema rodiyallahu taala anha nizor matar bere sulor lora bazaiyare, tor uggwá gore thánda faní naze, dekkittún naze, gorattún furai loiye. E sulor lora wa, biza sulor lora wa aní Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur théngor turon maze bere bazai diye. Hore bazai diye de? Théngor turot bazai diye. Biza faiye, motton Ali sáb tán faiye. Ki faiye de? Biza faiye de ba? Tán faiye. Thánda faiye de? Tán faiye. Sáb de ga biza. Hozorot Bibi Fatema rodiyallahu taala anha Tattún boi táikke Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu tán fai bade mone mone cúba gorer. Hono mui etelam óile mui, etelam óile buzó to? Há? Hono mui hóraf hab dekílum ni? Mottú hono gusól wajib óile no hoó zani, ki bóille biza hodún? En hoiyóre bafer. Ó musolmanor maa boin ain, Bibi Fatema dóilla zodi jonnotot zaito mone hoó de óile, Bibi Fatema ansor nizor zodi jonnotot zaito mone hoó de óile, Bibi Fatema rodiyallahu taala anha zendilla gorí iman ar amol banaiye, tottún endilla gorí iman ar amol bana foribo né ya. Hozorot Bibi Fatema hoó de, "Ai Ali, onottún cúba gora no foribo, one toratori zai mosjidottún nomaz fori aiyó. Yar baade tin ken óiye de zai onore fise hoiyum." En ze tora ki hoiye, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu mosjidot zaiyóre bere nomaz foriyóre góror maze aicce. Górot aicce. Ai baade Bibi Fatema dawot diye. Hoó de, Ali, Imam Hasan ar Husain abba jan, tuñí ekkán cúba goijjíla tuáñr, tuáñr théngor maze cór biza hoi, tuñí añáttu tuáñre yián hoi diya no fore, tuáñr dile cúba gán lage fán, hoó de. Mere muhtaram buzurg dosto, Hozorot Bibi Fatema rodiyallahu taala anha juwab de de, "Ai Ali, fojor azan di félaiye mosjidor maze tuñí sár no fo. Ehón añáttun dor lager, mata no dite óile Allah bezar óibo, mata dite óile tuáñttun naze guccá laibo Allah." Ene hoi hoi rasai bari accílam. Aijja Allah taalar hañse añáre elóm di, Allah taala añáre demak kúli di félaiye. Añí na tar mata sulor lora wa zaiyóre thánda faní gorar maze furai loiyi. E thánda faní gorar maze añár mata sulor lora wa furai baade, e sulor lora wa niyóre tuáñr théngor turar maze bazai di diya, ekkán gorí thánda faile mottón tuñí na de tán faiba Allah buli hoiyóre. Gat dóri no bazai de, tuáñr dile duk faibo buli. Mane, gat dóri no matai, nam dóri no matai, dak mari are tuáñre seton gorí no dide, mata no dide, tuáñr dile duk faibo buli are. Ar mata sulor lora ware thánda fanír maze furai baade, e sulor lora iba tuáñr théngor turar maze bazai dibare tuáñre seton goijjí diya. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hañse tuli dua gorer, "Ó Allah, mor Fatema endilla ken huciyar maiyafua, endilla ken nekkar maiyafua, dindar maiyafua. Allah, mor Fatemare háli ai kiyamotor moidanor maze tamam jonnotor maiyafuaindor uottú sordar banai di. Foro alhamdulillah. Hozrot Ali sábe dua goijjé. Allar nobi formadde, háliya kiyamotor moidanor maze Allah taalaye mosjid Fatemare tamam maiyafuaindor uottú sordar banai di. Foro alhamdulillah. Ó ma boinain, Hozrot Bibi Fatema rodiyallahu taala anha háliya jonnotor maze tamam maiyafuaindor uottú sordar boni faijje, Hozrot Ali sábor dua loiyariya. Asé naki no? Ali sábe dua kiyólla goijjé de, e hotá yíanolla goijjé de riya. E hotá Allah raza, Allar nobi formadde, "Wa ata'at ba'laha." E musolmanor maiyafua asé, ar ekkán ham goribo. Ek nombor maze fañs wokto nomaz, dui nombor maze Romzan Corifor ruza, tin nombor maze nizor suami ore razi rakibo ya, ar woktor maze suami or hédmot goribo, suami ore dilor maze cánti dibolla buli saibo ya. Ehón Bibi Fatema kengori cánti diye? Hé? Yá añárar ma boin ókkole cúru Bibi Fatemalla kanda de de. Ki de de? Kanda gori aile baade hoó de Bibi Fatemalla, hoó de 500 tiya ekka dua goitte hoiye. Bibi Fatemalla kanda diyar jonnot fabi ne? Allah taala tore ze naki suami diye, cuhar diye, e cuhar iba tolla buli beci boro don, uggwá boro bista, boro munim no niya. E cuhar ibar agottú razi gori fela goi, agottú razi gori fela goi ya. Tóile háliya kiyamotor moidanor maze, ó maiyafua tolla buli jonnotor añctó mandar Allah kuli di felaibo, alhamdulillah. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, Allar Rosul zetó naki gore Ecár nomaz fori bade góror maze aiyé. Allar Rosul Ecár nomaz fori zetó naki góror maze aiyé. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha nizor suami Allar Rosulor dilore bere cánti dito, cánti dito ya. E ceer gua fori fori are dilore kúci goitto ya. Onna, لنا شمس وللآفاق شمس، لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء. وشمس الناس تطلع بعد الفجر، ولكن شمسي تطلع بعد العشاء. Nizor dilor, nizor suamir dilore cánti dito de. Ó Allah, tamam duniyar manúic beggúnore razi goróte bel diyo diya. Mui Aicare uggwá háiga, tui Allah ye bel diyo diya. Tamam duniyare uggwá bel diye, Hozrot Aisha hoó de, ó Allah, tamam duniyare uggwá bel diyos, mui Aicare uggwá Allah tui háliga bel diyos, bel diyos diya. Mor bel ze uggwá naki asé, iba tamam duniyar belottú bára beci bála ya. Tamam duniyar belottú bára mor bel beci bála. Hoó de bel iba honnúa? وشمس الناس تطلع بعد الفجر، ولكن شمسي تطلع بعد العشاء. Ó Allah, duniyar bel ze uggwá naki asé iba, fojoror baade fugottún niyole, fugottún uliya. Mogor mui Aicare ze uggwá bel dila, ó Allah, e bel ibar asé, fottí din Ecár nomazor baade mor góror dorozattún de bel ibar asé niyole ya. Ar hotá hoó de, Rosulor hotá hoó de. E ceer gua fori fori Allar Rosulore bere cánti dito. Yíanottún zaiyare mosala lageddé, nizor suamir dil kúci goríbolla, maiyafuainde tura mura, eskiya wagera yó de asé fori fúnai faribó. Ceer wagera, natiya wagera, boit wagera asé fori fúnai faribó nizor suamir dil kúci goríbolla. Buzzíla né? Gór né aró ma boin ókkole. E hotálla amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde ya, Allah taalaye añáre tamam duniyalare uggwá bel diye, añáre uggwá háliga bel diye, añár bel ibar asé de tamam duniyar belottún beci bála. Tamam duniyar bel iba fojoror baade ule, Allaye añáre uggwá ze bel diye, bel iba Ecár baade ule ya. Endilla hoi hoi de nobir dilore cánti diye de hotálla. Kitabor maze lekká, hadisor maze asé, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zetó naki asé morze moutor maze mubtala óiye, sokarator thaim zetó naki aiccé, kene hóic, kene behóic, kene hóic, kene behóic. Allar nobi bóle bibiyain beggúnore mataiye, bibiyain beggúnore mataiye, beggúnore mataiye. Bibiyain aiccé. Rosule hoódde, añí tuáñre mati de ehón ekkán hotálla. Bibiyaine tar faiyé. Bibiyaine tar faiyé. Ya Rosulullah, one kiyólla mataiye añára hoi fari. Onottún hoó no foribó. Hoódde keén keén hoi faro, hoódde añára hoi fari. Hoódde hoó fai dile, añí kiyólla mataiyí de. Tamam bibiyaine juab dile, ya Rosulullah, one añáre beggúnore mataiyó de, ekkán hotá hoibolla mataiyó de, añáre kiyólla. Onottún de asé, ahéri thaimman Hozorot Bibi Aicár góror maze háraito mone hoór ya. Ar górot de? Ar górot de? Onottún ahéri thaimman Hozorot Bibi Aicá rodiyallahu taala anhár góror maze háraito mone hoór. E hotá yiánore ijazot loibolla buliyóre tuñí añáre mataiyó de, ya Rosulullah. Onottún dóra no foribó, onottún córma no foribó. Añára beggúnor torfóttun onore añára awwal ahér ijazot dilam. Añára beggúnor háingunor dóra de one Bibi Aicár góror maze zaiyóre hárogói. Mane, Allar Rosule hoódde, ó bibiyain, tuáñra to buzí faijjó. Ói, ói, mottún ekkán agore ahéri thaimman, Bibi Aicár dase góror maze háraito mone. Mere muhtaram buzurg dosto, Amma jan Aicá Siddiqa bóle oinno bibiyainor mottún asé, fohór gorí aré hoitó ya. Cúkur gorí hoilé hoó, fohór gorí aré hoilé hoó, hotá yián hoitó ya. Ó bibiyain, har toale dóijje, har toale dóijje, har nosibe dóijje ya. Allar nobir hañsé ahéri zubanor seb loiyaré, bibir seb loiyaré mil háibolla har toale dóijje, honikkar toale no dóre, mui Aicár hañsé ahéri seb loiyaré ya, Allar nobir ahéri seb loiyaré mil háiyi de ya. Rosulullar hañsé kene hoitte ne behús? Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu Abu Bakr Siddiqor fua. Hozorot Aicár bái. Miswak uggwá zehón maze asé, Aicár kamrar maze, góror maze aiyóre asé, Rosulor bimar fusu goríbolla uli aicce, saibolla aicce. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gono gono rate bar bar bera Abdullah Rosul fa. Hozorot Aicá tar bái, ya Rosulullah, onor asé añár bái Abdullah Rosul kiyólla gono gono sónai hoi faijjí. Ya Rosulullah, onottún miswak goríbolla buli mone hoór, miswak goríbolla buli Abdullah rer. Ó musolmanor morot fua de maiyafua, ekkán beci boro dhoóñr ekkán sunnot, beci dhoóñr ekkán amol aijja yad gorí loiya, miswak goron nan, miswak goron nan ya. Allar Rosule formar, "لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك وتأخير العشاء." Añár ummotor uore fuñsá óibo de yiánore añí nobiye no dóraitám, añí nobiye añár ummotolla buli wajib gorí ditam miswak goron nanore ya. Ki goron nanore? Miswak goron nan. Miswak asé né Allah dile? Hattú asé? Hát tuli hoi fariba né? Miswak, miswak. Sunnote muakkada. Allar nobi mout foijjonto miswak de asé no cúre. Maiyafualla yó sunnot, morotfualla yó sunnot, miswak goron nan. Wajib gorí ditam hoó de Allar nobiye. Mogor ehón wajib gorí dile, hodún maincé no goríle to gunar mukto ói zaibo goi. Yiánolla mui wajib buli no hoómot de. Ettor amol, miswakor amol yián. Moutor októr maze iman nosib óibo fore, alhamdulillah. Miswak goille. Miswak gorí ek rakát nomaz foille, miswak sára 70 rakát nomazor sóab dibo fore, alhamdulillah. Miswakor amol añí beggúne goijjó. No faribá de Allah dile, miswak, kerun gasor cíñor, kerun gasor deila. No faró de dile ekbare ziye gasor deila óibo goi. Oggol ere ekka doliba diri. Fuñsá foribo né? Kina no foribo, dam diya no foribo. Moutor októr maze iman nosib óibo. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam barbar Abdullah rodiyallahu taala anhu zetó naki asé, ze huzur kiyal goijjé, amma jan Aicá asé kiyal, amma jan Aicá tar bái, Allar nobittún miswak goríbolla mone hoódde ya, Amma zan Aisha hoódde, "Ya Rasulullah, one miswak goríba niki?" Allar Rosule holla laijjé, zuban kúli hoi no farer. Amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha nizor báiyottún mere miswak loiyóre date sabai diyé. Ki diyé de? Dóro iduwa biyaramma manúic. Date sabai diyé. Sabaile galot ekká no bazibo. Baze ki no baze de? Aisha Siddiqa sabai diyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze ibáre miswak goijjé. Hozrot Aisha hoódde, "Ó bibi, yián har kuwale goijjé?" Motorottor maze Allar Rosul keb loiyóre gese, ar keb loi milaibálla. Hono bibi ainor kuwale no dóre, Aishar kuwale dóijje de ya. Hono bibi ainor kulor maze dase Allar Rosul dase zan no za. Aishar sinar uore, Aishar sinar uore Rosul zan giyé de ya. Allar Rosul bere kene uc, kene behuc, kene uc, kene behuc. Amma zan Aisha hoódde, "Ya Rosulallah, onottún beci ocanti lager, onottún beci ocanti lager. One ekkena gorí mor kullanor maze holla uwa dilo na, mor hanor uore ekkena gorí holla uwa do na, onottún ekkena gorí ocanti lage na, do na sai." En hoiyóre Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha Allar Rosulor bere holla uwa gar uore felai diyé. Allar Rosulor holla bere Aisha Siddiqar gar uore felai loiyé. Allar Rosul bere duniyattún entekal formaiyé. Ó bibi ain, har kuwale dóijje Rosulor foran nase kulor maze niyaibálla. Aisha dase sinar uore Allar Rosulor zan giyé de ya. Ó ar decor ma boin ókkol, nizor berainottún cúk óiye, ocúk óiye, honodin ekkena gorí dase kulot loi sailane, honodin ekkena holla uwa rano gorí lale. Ó bái, beci ocanti foribálla, beci duk foribálla, tuáñr holla uwa ekkena gorí mor ranor uore felo na, tuáñr holla uwa ekkena gorí mor sinar uore do na, ere óile ekkena gorí cánti mone do na, hono maiyafuain endilla hoiyé de tákibo né? Asé né? Kitabor maze leker, Allar Rosul jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattún entekal ói Aisha Siddiqa dase sinar uore. Allar Rosul entekal ói Aisha Siddiqar góror maze, Allar Rosul dofon óiye Aisha Siddiqar góror maze, Allar Rosul kiyamotor din dase uribo Aisha Siddiqar górottún. Ar górottún uribo de? Aisha Siddiqar górottún. Ehón Allar nobi zeggúa Modinar maze cúi roiyé, Modinar zeggúa naki rouza asé de nobir. مریض محبت کو لے جا مدینہ، مریض محبت کو لے جا مدینہ، کہ دارالشفائے محمد کا روضہ۔ Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeggúa naki rouzaye pak asé ya, ehón ei rouzaye pak íba Hozrot Aisha Siddiqar gór. Ehón ar gór de? Aisha Siddiqar gór. E maiyafua, tuáñrattún laz no lager né? Nizor beraware razi goríyore duniyattún zibar óibolla, yáto ba beraware entekal goríbolla, yáto tor moot óibolla, tottún laz no lager né ya? Ze musolmanor maiyafua naki de nizor cúamiware razi goríyore duniyattún zai faribi, Allar nobi formadde, añctú fonzon jonnotor doroza tolla buli Allah kúla gorí dibo ya. وأطاعت بعلها. Hoó niki diya? Tinnán. Ek nombor fañs wokto nomaz, dui nombor Romzanor ruza, tin nombor cuamir etaat. Sair nombor maze, وأحصنت فرجها. Ze hono musolmanor maiyafua nizor gaa ganore hefazot goriba, alga morot fuaindottún mobailor maze hotá no hoiba, darik hotá no hoiba, endarik hotá no hoiba, taloto báiyor loge hotá no ho, fuanar loge hotá no ho, hanoto bái, futo bái, taloto bái, zeto naki bái no fela diya, in beggún tolla buli haram, inore sonnan haram, inor loge matonnan haram ya. Tor gaar alga morotore dahonnan haram, tor matár sule tole ar tengor lok bojan, tor berar amanot, tor bera bade honikka sai no faribo ya. Ze hono maiyafua nizor gaare hefazot goijje, sair nombor maze Allar Rosule hoódde ya, ei maiyafua ibálla buli jonnotor añctú doroza kúla ya. Ziyántun mone hoó, yíantun maiyafua jonnotot zai faribo, alhamdulillah. Ya asé né forda? Asé né añárar maa boinor forda? Ó bazi ól, gai goru no dunibo. Ane, bazare azare goru keén goittám? Iri iri ói giyói. Ehón Allah, Nizor fuain suainolla biya cádi goráileyo nekkar sai de asé, uggwá de asé bouain. Zodi naformanor di naformannani golaiyó de hoilé, tottún matá bad de hána foribó. Keén matá bad de hána foribó de? 3 din baade fuaré asé bafottú zira gorí félai, mattú zira gorí félai. Asé naki no? E hotá Allar Rosule formadde, sairgán ki sai ar biya cádi gorá de ói, ere bútore beggúnottor ek nombor ki? Wasfur bi zatid din. Ze maiyafuainor bútore din tákibo, e maiyafuainore nizor fuainore biya cádi goráiba. Eskul ar no táiyo, saki no táiyo. Tottú e saki soitto mone hoilé tor bafor dina sompotti loi zor goi. Mane, en kenda zuwa biraine sompotti lage fa baitto hoilé ki? Aiya corom gore bela, aiya hoi no fare, zomana berai. Tore morot fa hoódde no ne. Tottú saki soitto mone hoilé tor bafor dina sompotti loi zor goi na. Biya uggwá goribar tomma zere duniyar sompotti beggún mage. Hoóde añáre saki diya foribó, añáre falon diya foribó, añáre asmani diya foribó, añáre on diya foribó, ene beggún mage. Ín beggún haram. Ehón ekkán rosom dikilam, añár góror dahóttu, ódin ekkán biya óiye. Añí añár góror maze zaito no di. Zaito no di, ebbe górot dake, sarit maiyafua. Zaito no di. Dulalla ber ekkán mannek manaiye de 1.5 lak. Bouwalla ekkán mannek manaiye de 1.5 lak tiya. Obar ho lak furaiye? 3 lak tiya furaiye. E 3 lak tiya, 1.5 lak tiya dular mandai, ar 1.5 lak tiya bouwor mandai. Azaiye de. 3 lak tiya furaiye. In khér óiye. Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tubazzir tabzira. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Tuáñra, añí Allaye tuáñra ze nazo neyamot diye, ze foicá hori diye, inore tuáñra Allar sunda no goijjó. Tabzir mane Allar sunda goron. Allar sunda goron nan gunaye kobira, haram. 1.5 lak tiya diyene dular mandai házar nan haram, gunaye kobira. 1.5 lak tiya di bouwor mandai házar nan gunaye kobira, haram. Hone hoiye hoile sodor sábor zamai Molla Abdul Jalile hoiye hoiye. Ó musolmanor morot fua de maiyafua, 1.5 lak tiya diyare dulalla mandai házali, 1.5 lak tiya di bouwalla mandai házali. Tor dase hodún gunaye kobira hamali diya. Gunaye kobira, haram. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Hodún fuainde sai sai ar sukur fani feler. Hodún maiyafuainde sai sai sukur fani feler. Ó Allah, añár bafe 1.5 lak tiya di dular mandai házai no fare de tolla. 1.5 lak tiya di bouwor mandai házai no faribo de tolla. Allah uggwá zamai no mile de. El formaiyaré, ó bái, tor mandai gán sai saiyaré házar házar maiyafuainde sukur fani feler, baluc biza feler. Tor mandai gán sai sai házar házar morotfuainde sukur fani biza feler ya. Aijja hodún maiyafuainde sukur fani felaile tor mandai yíane. Lage na bola ze? Beci maiyafuainde no hoór, ó Allah, mor bafe uggwá foicá dile no fare de. Aijja 7 bosór ói gelam, juan óilam de, uggwá zamai no fare de. Ó Allah, en goribor ferot kiyólla tui dili? Ekkena gori bic háiyaré mori zaitam goi, beci bála óitam Allah. En hoiyaré házar házar maiyafuainde sukur fani felar. Ó bái, tor dase, ziyór dase mandai házaiya de, yián sai saiyaré ya. Ó bái, tor fuar mandai házaiya de, yián sai saiyaré ya. Házar házar maiyafuainde sukur fani feler ya. In beggúne háli kiyamotor moidanor maze Allah taala tore dóribo ya. E hotá en no buijjó. En no buijjó bái. Allah nobi formadde, "Inna a'zaman nikahi barakatan aisaruhu mu'unatan." Nekar bútore beci borkot wala neka ó neka, ze nekar maze hosta hom. Ze nekat ki hom de? Hosta hom. E neka yián beci borkot wala neka, beci borkot wala neka. Yó bajol neka ekkán zui zai hoile, hosta goitte, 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 goitte. Allahu Akbar. Goribor buzze fori táikke. Hono hotá yó nai. Etolla nekkar maiyafuain, dindar maiyafuain zura goijjó. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu razar fua ói bade yó, ó hazi de hazi, hazi de, uggwá ari biri. Kiyá? E maiyafua íbar bútore din asé. Mare ki hoiyé de? Umare no dekíle amma, tuáñre banaiyé, more banaiyé, sáre duniyare banai de Khalek ase, Malek ase, sáre duniya. وإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ó ma, Allare doraiyó modde, Allare dorar modde, mui rate dudor maze faní miyal di no farim. Hotá yián hoiyé de, maiyafuar bútore din accíl, Allar dor accíl. E hotálla buli Hozorot Umore raza fualla buli are maiyafua íbare bou banaiyé. Bana no bana de? Allar dor beci boro. E hotálla Allah formadde, "واعلموا أن الله مع المتقين." Ar wazor cúru ar ahér hotá ekkán. Monor gulami sári do. Allar dor dilor maze loiyaré ekkán gorí duniyattú zo. Tóile tuáñlla duniyat de ahérat, duniyan kúla, duniyan kúla. Maiyafua, ehón hoilam de, ó maiyafua, sairgán ham gor, e sairgán ham goron nan maiyafuattún asan óibo, zodi maiyafuar bútore Allar dor táke de dile. Óibo naki no óibo? Tóile Allar dor keéngorí aibo? Yá ekkán hotá. Moulovi sáb eto gorí waz gorí hoilá, Allar dor añár bútore no aiyé, keéngorí aibo? Óre diyan ham gor, fúrai diyum. Dua gorí diyum. Diyan ham goille tor bútore Allar dor aibo. Ekkán ham ki? كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Ze hono musolmanor morot maiyafua diyan ham goribi, ó musolmanor morot maiyafua, tor bútore Allar dor aibo. Ek nombor maze ze moutor yad gari gán ekkán gorí beci beci goriya. Gori yad gari? Moutor yad gari gán beci beci goró na. E mittá bacco na, tor fuañijja manúic hozon asé re? Mane, tor baf hore, tor bái hore, tor ma hore, tor dada hore, tor fua hore, tor bibi hore, bái asé, asé né? Kettún baf giyói, ar kettún ma giyói, ar kettún asé dada giyói, ar kettún bái giyói, ar kettún bon giyói, ar kettún fua giyói, ar kettún zi giyói, ar kettún biri giyói, ya. Asé naki no asé? E moutor dorgán ekkán gorí aré dilor maze foida gor, moutor báfona gán ekkán beci beci foida goriya, tóile tor bútore Allar dor golibo, Allar dor golibo ya. Mere muhtaram buzurgan dosto, mout godi yián tor ekkán hótara jinis, ekkán dora deki diya. Ze moute naki asé, bafolla no soi goribo, futolla no soi goribo, malla no soi goribo, honikkálla no soi goribo ya. Hozorot jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror laror maze, Bodoror larar zar, hoór asé, Bodoror larar. Nizor zi bibi Rukaiya rodiyallahu taala anha, Hozorot Usman Gonir asé bibi, har bibi ze? Hozorot Usman Gonir bibi. Zi lobe zan, uttor sidani goijje. Allar Rosul giyé ziyóre saibolla, bibi Rukaiyare. Ó zi, tor halot to beci osubida, me ekkán hom goriya. Yar bade yó tore Allar hawala goillum. Mottún Bodoror larar zaga fore. Allar hukum óiye. Ziye bek gori hañdi uiththé, "Abba jan, cúru hále ma hára félailam, ma cúm no failam, dada cúm no failam, dadi cúm no failam, nana cúm no failam, nani cúm no failam, uggwá bor báiye cúm no failam, abba jan, tui bafore faa zaiyóre din hárailam, aijja en thaimor maze añí ziyóre félaiyóre tui baba dase fore zaito sótte ya." Allar Rosul hoódde, "Ó zi, Allar hukum tui ziyóttu bera boro, Allar hukum bafottún bera boro, mattún bera boro, tamam জিনিস beggún Allar hukum boro. Allaye hukum goijje Bodoror larat zaibolla. Ó zi, tor Allar hawala goro, mui Bodoror larat zam goi." Bafor foran nan ziyór icca asé ki naki nai? Lorai gore gore ziyór monot uçé. Lorai gore gore ziyór monot uçé. Lorattún fare óiye. Aiyé, wafes. Saádde Jannatul Baki, Modina koborstanor nam. Modina koborstanor nam ki nam de? Jannatul Baki. Mokkar koborstanor nam Jannatul Mualla. E Jannatul Bakir maze hodún manúic duk óiyaré asé dehá zar. Ere uggwá manúic azzare, engori azzare. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba hodún di fana ekkana gorí duñri duñri zo. Jannatul Bokir koborostanor maze hon manúic dahá zaribo, hon manúic dahá faiye goi. Sáhaba keram ókkole duñri duñri aiccé. Sáhaba Hazrat Usman Goni adde, Hazrat Usman Gonir fúañti Hazrat Usama bin Zaid buli hoó sáhaba accíl. Tará hoggúa sáhaba Hazrat Bibi Rukaiyar janazar namaz fori bade dofon goríbolla aiccé de. Dofon goríbolla aiccé de. Duñri duñri ki, "Ya Rosulallah," hodin honnúa hoi faro né? Hodin honnúa. "Ya Rosulallah, onor zamai Hazrat Usman Goni rodiyallahu taala anhu, onor sáhaba Usama bin Zaid rodiyallahu taala anhu." To tará kiyólla aiccé de, onor ze Bibi Rukaiya dulai dulai loi gel óiye. Onor ze Bibi Rukaiya dulai dulai loi gel óiye. Onor ze ore dofon goráibolla buli aiccé de. Rosulullah duñri duñri aiccé. Hazrat Usman Goni rodiyallahu taala anhu nizor sina Allah nobir ze Bibi Rukaiyare kobor miri tiri zafai dibere, kobor dada zari bere, miri zari bere adot duniya. Rosulullah aiccé, "Usman, ken óiye?" "Ya Rosulallah, onor ziyore dofon gorí bade ehón naze koborottú naze aini de, ya Rosulallah." Allah Rosule naze koboror maze boi bade naze boi beci kainde. "Ó zui, tottún hondilla Azrail zane mui ekbar saibolla, ya Rosulallah." یہ نکلے دم تمہارے سامنے، آرزو ہے یہ نکلے دم تمہارے سامنے، تو ہمارے سامنے ہو، ہم تمہارے سامنے۔ Ó zui, tottún hondilla Azrail zane, mui bafar ekkana gorí sai saiyóre tor foran dibolla tottún beci Azrail de gorí. Allah dua no gorí, mui dua gorí mor de kaile kiyamotor moidanor maze tui adde rate mor arzur Allah fura goríbolla mor alhamdulillah. Hotá yián hoilé amar dua yai. Mout aile bafolla soi goríbo né? Soi goríbo né bafolla? No soi goríbo to. Bái uggúa nai soi goríbo né? Fua uggúa nai soi goríbo né? No goríbo. Aijja Bibi Rukaiya duniyat entekal óiye, Allar nobi suzu no deké. Ziye bafore no deké, bafe ziyore no deké. E mout yad gorí ekkana beci beci goró báiyain. Dui nombor maze Kuran Corifor telawot beci beci goró. E diyan ham ze hono musolmanor morot maiba goríbo, Allar Rosule hoódde, manúic íbar dilor maze Allar dor kobul óibo. Allah añára beggúnore Allar dorganore foida gorí dilor maze monor kuallan dara uggúa lati mari duniyattú iman adde amolore banai kobor férot zai faribálla toufik nosib formouk. Kissú hotá noiya háziyot báiyain, bec cómoi tákile maf gorí diba. Allah za hotá ókkol hoóiye, beggún mutabek maiyafua morotfua amol gorí ar duniyattú zai faribálla toufik nosib formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ekkana dua ói zaibo né? Há, ji. Bái, bái, ki nam hoilde? Hamid Hosen. Ó, Hamid Hosen bái. Muslim boro bái, iye bóle hoór, nizor ma baf isale sóabolla. Tañr ma bafolla, ar beggúnor ma bafolla, tañr ma bafolla hono hotá nai. Dua hoóde beggúnolla gorí fare. Nizolla óite aijja faijjalla de mitta gere malla, beggún ekkán dua gorí. Beggún ekkán gorí ar tinbar istigfar gorí ar tinbar durud corif fori di. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وتباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, ya Maula, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, añára ódor gunágar ziyagar Maula. Ó Allah, raitor niki foijjonto no gima Maula. Ya Allah, duniyar bái guri beggún motte Maula. Ya Allah, dainda hottún, banda hottún, ya Allah, hakkani ulamaye keram ókkol asé, ya Allah. Ya Allah, ar mottún mojlisor maze dari wala bura ókkol asé, ya Allah, murubbi ókkol asé, ya Allah. Ya Allah, boikkó lainor manúic ókkol asé, Allah, juwan asé, Allah, masum ókkol asé, ya Allah. Ya Allah, fordar bútore ma boin ókkol asé, Allah, gori, ya Allah. Ya Allah, tará beggúnore sal mottún gori, Allah, boikkó gunágar, Allah, tuáñr dorbaror maze asé, ya Allah. Ya Allah, añára beggúne át tuli kobul gorí lo, Allah. Ya Allah, moriccá no sai, ya Allah. E mojlisor maze dari wala murubbi ókkol asé, ya Allah. Ya Allah, ulamaye keram ókkol asé, hafize Kuran ókkol asé, ya Allah. Talibe elom ókkol asé, ya Allah. Morot mai baf ókkol asé, manúic ókkol asé, Allah gori, Allah. Ya Allah, tará beggúnore sai, ya Allah, añára beggúnore kobul gorí lo, Allah. Ya Allah, añára zedur maze át tulli, añára beggúnor gunáhe kabira, gunáhe sogira, Allah. مشرکانہ زندگی سے دل زیادہ گھبرا گئی، دے رہا ہے دل کر رہا ہے دستگیر بے نوا۔ Ya Allah, beci dóñr gunágar tile tuáñr dorbaror maze át tulli, Allah. Ya Allah, nizor guná zodi saile át tulle beci corom lage, dor lage re Allah. Ó Allah, yar bade لا تقنطوا من رحمة الله. Ya Allah, tui Kuran Corif ayat de, ayat ibar uore ayat tulli de Allah, añára beggúnor somosto zibonor gunáre maf gorí de Maula. Ya Allah, añárar gunáhe kabira, gunáhe sogira, cirik guná, berat guná Allah, raitor andár guná, dinor fore guná, tamam gunáttun toba gorí, añárar tobare tobaye nasuha banai kobul gorí Allah. Ya Allah. Ó Allah, hás gorí Maula, añára zedún maze baba de ma, dada de dade, ora de ori, nana nani zedún naki murubbi keram ókkol, husiyar ókkol, ahale duniya torela tuna tará beggúnor guná maf gorí de Allah. Zedún naki duniyar hayate baki asé, tará beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Tamam musolmanor morot mai baf beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, hás gorí Maula, sáhebe dawot ya Allah, bekkán naki moksod loi re Allah. Ó Maula, nizor baba de ma duniya torela gel ya Allah. Ya Allah, baba de mari sari sab Allah buli. Allah beci dor de Allah. Ya Allah, durottun hazattun ulamaye keram ókkol dawot der Allah. Ya Maula, beci dor gorí mela gorí hana hoiye Allah. Ekkán Kuran hadisor mahfil kayem goijjé de Maula. Ei mojlis, ei mojlis de dun naki hana pina ókkol hábaiye, din atta bera atta baiye Allah, tará beggún maf gorí Allah. Aijja raite raite tar baba de mar kobor maze foóñsai de Allah. Ya Allah, baf to diba beci boro doulot Allah. Ma Khadija bili boro neemot Allah. Ó Allah, tattún ma nai, te hoi fare ma Khadija ki de Allah, baf nai de baf ki maf gori de Allah. Te Allah, añára beggúnore de baf de mar guná maf gori de Allah. Hás gori Allah. Mahmud Sultan bái, Hamid Hosen báiyor Allah, zeggúa naki, ya Allah, boro bái Muslim bili hoi Allah, tará bái boin beggúne zeggúa naki baf de ma duniyat tún intekal formaiye, tará duno zonor kobor maze sowab foóñsai de Allah. Ya Allah, tará ma duno zon zodi hono guná sogor kobor maze azab táke de tákile, ó Allah, aijja din ate rate zedún naki amol goijjé, tará foijjonto goijjé, Allah, ino dilale tará beggúnor koboror guná tará maf gori de Allah. Tará koborore jonnotor uggwá bagi banai de Allah. Tará kobor loiyóre jonnot loiyóre dóra gori de Maula. Ya Allah, foijjonto tar báiye, ó Allah, ma de bafe Allah, koborot dak mare Allah. تو انگر بوده‌ای از مال ما، و گر پریشانی نپرسی حال ما. Ó Allah, baf ókkole, ma ókkole Allah, koborot zonor bari bari dak mare, dak mare, dak mare, dak mare, ya. Ó fut, tui kuan goríli, mui na de din de bocca goríli, are, mui zora dilum de, jonmo diloi, mui duk gorí falailum de, rara de bolar bocca kuan goríli, bocca falaili. Aijja añára baf de ma dunuwa, aijja rate lokko gor garar bútore gola diyé de, añára hobor kela no lor de hoi dak mare de Allah. Hotá andaze buzí ane fúinne de óibo Maula. Beci tiya foisa hósta gorí nizor baf de mar lai bare sób gorí de Allah. India kuno sób mul tai baf de mar kobor maze foóñsai de Allah. Ya Allah, tará duno zonor kobor jonnotor uggwá bagi banai de Allah. Tará duno zonor kobor loi jonnot loi dóra gori de Allah. Kaili kiyamotor moidanor maze jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cefate kubra nosib gori Allah. Buzí ar beggúnore átor maze gosa di, Jannatul Firdaus, Jannatul Naim, Jannate Adan maze zaga gorí de Allah. Ó Allah, añára zedún naki tará kobor foijjonto Allah hayate baki asé, tará beggúnore har kisím asmani zomini uttor dokkinor fukor fosumor bala tún hefazot formai Allah. Tará kamai kobor maze gumanor bara kamiyab gorí de Allah. Tará góror maze hono biyaram tákile biyaramore cefa gorí de Allah. Ya Allah, hono maincé zodi bidecor maze asé de tákile Allah, tará beggúnor gumanor bara kamiyab gorí de Allah. Tarare zalemor zulumottún har kisím buraittún basi faribálla toufik de Allah. Iman ar amolore banai duniyattún zai faribálla toufik de Allah. Ó Allah, Hamid Hosen bái Allah, Hamid Hosen bái gorí Muslim mule gorí Allah. Ó Allah, añára tará zedún naki buzí kela gana buzí kela de Allah, tará beggúnore iman ar amolore banai duniyattún zai faribálla toufik de Allah. Ó Allah, añára beggúnor muckilore asan gorí de Allah. Añára mojlis wala beggúnor ocánti dur gorí de Allah. Añára beggúnore iman ar amolore banai duniyattún zai faribálla toufik de Allah. Ya Allah, hás gorí añára Arkanor musolmanore zekkán naki bala musibot soler, ó Allah, zekkán naki zulumor tufan soler Allah, ó Allah, Arkanor musolman beggúnore zulumanottún ekkán bar gorí de ya Allah. Ó Allah, Arkanor musolmanore beggúnore e zagar giros banai de Allah. E zagar giros baniyóre tor din tor more zate hédmot goríballa. Ó Allah, tor gulamire beci beci goríballa, tor ebadot beci beci goríballa toufik de Allah. Ya Allah, añára beggúnore guná maf gorí de Allah. Ó Allah, tui guccá óiye de añára hoi fari Allah. Ó Allah, tui guccá óiye de añára tar fai, añára tar fai Allah. Ó Allah, tui bade musibot yíanottún basai añára Allah, honikka nai Allah. Ó Allah, bisar yían tui gorí faribi, ar honikka gorí no faribi Allah. Ó Allah, ze 57ttan musolman dece guzorer, tamam duniyar dec beggúne guzorer Allah. Ó Allah, en gorí insaf di zaite Allah, bout din lage añára bisar goille Allah, honikka añára bisar gorí no fari Allah. Ó Allah, añára buzí faijjí tui Allah bade bisar gorí honikka nai Allah. Ó Allah, añára beggúnor bisar gorí ekkán tui joldi gorí gorí de Allah. Ya Allah, añárar ma boin Allah, añára buzí no fari Allah. Gura somar mari félai Allah, doriya duwa félai Allah. Añára gór bari fura di félai, añára fara fura di félai Allah. Añára mosjid madrasa beggún fura di zai gori félai Allah. Ó Allah, bisar gorí ekkán tui joldi gorí gorí de Allah. Ya Allah, hát tala kutar gore gum gele mane Allah. Ehón balu sor maze gum zagore de Allah. Ó Allah, tenna bodda ze nuna de ze mane hábore de Allah. Ya Allah, añára beggúnor bisar gán ekkán joldi gorí gorí de Allah. Añára beggúnor guná gán ekkán maf gorí de Allah. Allah, tui añárar loge guccá óiye de, añárar loge naraz óiye de Allah. Añárar loge tui ekkán házir óiye de Allah. Allah, añára beggún házir gorí tui maf sai de Allah. Añára beggúnor guná gán maf gorí de, tui ekkán añárar loge razi óiye de Allah. Ó Allah, tor rahmotor bukor bútore añára beggún loi alosona, ya Allah. Ó Allah, añárare tor mottún tor naformani zon no goríbolla toufik de Allah. Fottí buraittún basi faribólla toufik de Allah. Allah, zeddún bála ham ókkol gorí faribólla toufik de Allah. Ó Allah, maiyafuaindóre fordar mazé solibólla, fañs wokto nomaz foribólla, Allah, Kuran telawat goríbolla, zikir goríbolla, cuar ham goríbolla, fordar mazé solibólla, iman ar amol banai diyóre toufik de Allah. Ó Allah, zeddún naki morot ókkol asé Allah, ó Allah, beggún Allar Rosul nobir torika mozin soliyóre Allah, nizor ma babar hédmot gorí gorí duniyattún zai faribólla toufik nosib gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore hono biyarem tákile biyaremor ceba gorí de Allah. Hono koroz wala tákile koroz adai goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, musolmanor bútore zeddún ziyól hánar mazé asé Allah, ó Allah, tarare zoldi gorí Allah, ziyólottún halas gorí de Allah. Zeddún musolmanor bútore ziyól hánar mazé asé, ziyólottún halas gorí de Allah. Zeddún musolmanor bútore biyarem biyadile duk far, ó Allah, daktor no far, siruk no far Allah, tamam musolmanor biyarem ókkole biyaremore cefaye kamela gorí de Allah. Ó Allah, añáralla iskul kolej kúla gorí de Allah. Añáralla iskul asé kolej kúla gorí de Allah. Añáralla daktor asé daktor hána kúla gorí de Allah. Daktor asé daktor hána kúla gorí de Allah. Ya Allah, Borbazar añáralla kúla gorí de Allah. Rengun cóor añáralla kúla gorí de Allah. Mondu Begum rasta kúla gorí de Allah. Mamura Batagila rasta kúla gorí de Allah. Tamam duniyar rasta añáralla kúla gorí de Allah. Zeddún musolman ókkol Allah bidecor mazé zaiyóre Allah, ó Allah, munajat fani hái zindigi Allah, zeddún naki kemor mazé zindigi, tará beggúnore gór wala zindigi nosib gorí de Allah. Ya Allah, añára beggúnore zaga dara tará da boni, ó Allah, e zagar mazé asé, agottún añára cúru gorí añára tor gulami goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, hás gorí Moula, añárar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeddún buraittún hona asé, tamam buraittún hona bazar asé, ya Allah. Añárar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeddún balai fol goijjé, tamam balai beggún hásil gorí faribólla toufik de Allah. Ya Allah, hás gorí Moula, sahabe dawot huzur aró bout dila muksid gorí asé Allah, tamam jaiz muksid beggúnore fura gorí de Allah. Tar gór bar ettún bala muksid gorí de Allah. Tuti ziyán nekar banai de Allah. Ma babar hédmot gorí, itaat gorí banai de Allah. Zeddún naki Allah biyarem ókkol asé, biyaremor ceba gorí de Allah. Ó Allah, musolman zeddún naki buzurg ókkol boro ói giyói, ó Allah, e buzurg ókkol neli faribólla toufik de Allah. Ó Allah, zeddún musolman háttar boro ói giyói, e háttar gúne dubara fer dubara kúla gorí de na, ya Allah. Ó Allah, añára beggún rahom forma, ya Allah. Ó Allah, añára sói no fari de, ya Allah. Añára sói no fari, hoi no fari de, ya Allah. Tui hoda rahom háiyore añára beggún halot durust gorí de, ya Allah. Añára beggúnor hotá dubara kúla gorí de, ya Allah. Añára beggúnore iman ar amolor banai duniyattún zaibar toufik de Allah. Tamam duniyar mazé asé musolmanor bolo bala gorí de Allah. Musolmanor dormore galeb gorí de Allah. Tamam dase adiyane batil ókkole beggúnore moglub gorí de Allah. Ya Allah, añára beggúnor torfottún ogonio durud ar salam añárar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ruhe pakor mazé foóñsai de Allah. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. برحمتك يا رب.